Harimau adalah hewan mamalia karnivora yang termasuk dalam keluarga kucing besar, Felidae. Harimau memiliki tubuh yang besar, kuat, dan berotot, dengan bulu berwarna oranye dan bercorak garis-garis hitam yang khas. Hewan ini merupakan salah satu predator puncak dalam ekosistemnya dan biasanya ditemukan di hutan-hutan Asia. Terdapat beberapa spesies harimau, termasuk harimau Bengal, harimau Siberia, harimau Sumatera, dan lainnya. Harimau dikenal dengan kekuatannya, kecepatannya, dan kemampuan berburu yang sangat baik. Namun mereka saat ini terancam punah akibat perburuan liar dan hilangnya habitat. Jika kalian suka dengan channel Radio Tua ini, silahkan subscribe, karena subscribe gratis.